Ani folani khap sangale nang no Ani bekhano shishongai le nang no Angkelai tong phuru khochanai nang no Bai krup जों साक-साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजागदानि मुसुंलायो एलेमबाक सावो काइटनि सामं थाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां तं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना Hamzakma kebang khairakma kepleng nakarma kebang abatui bufa seng mannani musunglayo aw nono taknai kaitor bono hamzakma kebang khairakma kepleng tei nakarma kebang
Pandani peilawo olangmani khorang pandanai tonai joto khapani takhuk tei bokuk songnang haina hai hamjak matei chibairawi tinini pandawo lamsok jafio norokno joto nang hambai maruwo kaitoni kok thairokno o pandani bisingtui nai hui sreng mani bagui omo haikeno salbrum kaitoni kok thairokno khnarakdi srangrokdi hakhe nungno kaitoni kok thairokno teibo busi mannai tei phalaw tori logui mannai kaitoni hamari nang manroknai tini khe sing khnalainai Semai kesamni na paithakni bisap Malachi aroni aboni halokno tuiwi te aboni berem sa tangsana tui jeng subaiwi sukrobui salainai tei srunglainai oro jeng nuklainai o bijap phalawo kemajak chukjaya borokrokni bagui seijago bomhai borokni bagui seijak hingkhe phalawo kemajak tei chukjaya borokrokni bagui Malachi bijap seijago Israel sarok borokni hawo phirogui sokphaibai phikhano haifano borok kaitorbai hakchal laijak kaitoni hamjakma wngkha tei slaijak phlaya jat hamjakma Israel dopha bono poito khlaimanya wngwi tongphruobo kaitor borokno hamjakma thaklangya khe chwng tinini pandawo nuklainai Israel sarok noktharo surinani phailaifru ochairok kaitorno borom rwya wnglaimani kogrok bo chung tini khnalainai asuk simiya asukni phasi chajak bukur kukjak punrok togrok noktharo barok laiphaimani kogrok bo chung khnalainai kaitor nukhung khawi tongnai borokrokni tongmungrokno chajakya wngmani kok thairok bo chung tini khnalainai chung khnalainai Malachi bo subrai phainani swkango lahar snam soknani eba lahar snamnani bagi khoroksa phaibano hnoi sasokmani kogrok bo chung tini khnalainai abo sabani kok hingkhe baptisma ronai John ni kokno Malachi sasokmani abono chung khnalainai phaidi sapung tangsa sakang khnai bekhana sakang tiar khlailegona Khnawi tongjanai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mothanaisa subra Jisu Kristo ni mangkathar bai khapangya pharei lamsok japio kiching tinini pandawo kiching khnalaibana tei sranglaibaina semai kasamni paithak ni bijap Malachi bijap no tui abo bopro suba tamni bagui sikha chung tini rogui cherei salainai sranglainai khnalainai tei
rem sani tang sawo sejak tong mano bojeng sukrubui salainai tei sranglainai khnai tongnai khapani kiching smai kesamni rino tiklai rokha o bijap smai kesamni rino tiklai rokha bon paithak ni diari seba homale a masia phainani kokno sanaisa malakhi masia phaina ni kok sajakma bangkugui phaikha malakhi ni jora oke ulo a kok paithak ni bagui saklainai wngkha malakhi sinaisa malakhi na tui jeng tabok khwnlainai malakhi homani wngkha ani kok sanaisa homani sana thangkhe bo kok sanaisa na sebani kok sanaisa homale subrai kaitoni kok sanaisa sepsa jin abono suari hanai sao suari rok bu kok tubui sanaisa na satai klaibo kisisa mothani bokhorok rok le malakhi no pholawo suari hanai na hanlai bayo a suari no o bijap no seibo seba male malakhi ayang hamya salainai rok kheba salaibayo o bijap ni mangse kwrui hanai omo bumungya a kok tubui seinaisa sanaisa mung abo bumungya hanai a hamya naitogui salainai rok salaibayo tamokhe mungthai ni mungse hanai borok salaibayo khnawi tongnai khapani kiching malakhi no tuiwi jeng asuk kwbang saiman laia tamni hinba malakhi no tuiwi seijak kwbang kwrui abo ni kokbu kok mungbu kok yarungbu tongo bongkha kok tubui sanaisa khnawi tongnai khapani kiching nangmui tonarokdi malakhi wngkha kaitoni kok tubui saphainaisa asukse bo biangni sebani bwsa akrok sijak kwrui kaitoni kok sanai ni oro kok tongo sana thangkhe jeng kok tubui sanaisa no sinina nangya khnai tongnai khapani kiching kok tun tunnai rok kok tun tunphaikhe jeng a kok tun tunphainai ni mungrok kamirok sungui nalaiya ang saimano nung bo haino sungyana hnai nung hamjakmani nini phani koktun nini mani koktun nini thani phaikha hingkhe a tun phainani mung nung sungyana hnai saimaniyai no yobo yogo nangkukmani kokkhe haise kiching malakhi wngkha kok tubui saphainaisa bo kaitoni kok saphainaisa bono tuiwi asuk jeng silaiya phano saiman laia phano mangsa wngya bono tuiwi jeng kisi sano saiman laibo soi abo hai jeng kothoma kaham bijap mark wo subrai jisu kristoni achai song eba yaphang ni bosong seijak khe jeng nugo kaitoni phola abono seiroya wngmani khnai tongnai khapani kiching kaitoni kok sanai rok borok omo hai kheno malakhi hai eba mark bijap hai wngthai sakno kotor khlaiyawi subrai jisu kristono kotor khlaina nangnai baksa baksa borok tongo kiching sakno kotor khlaiwi subrai jisu kristono heinai tongo baksa tamokhe cheng mark bijap bai malakhi bijap no naiwi malakhi no naiwi ta belai khe swrungthai tongo bisingni kok wngkha a kothoma kaham bijap kangbri rok jisu no tuiwi janija alka phunukmung phunugui salaibayo mathaikhe subrai jisu kristono bobagra nei sawi phunugo bokwangma se oro sajak bo
bubagra se angai tongkheba David ni bosongtui asai bona nangnai tei abo hai khena mathai bijap phiok jago subrai Jisu Kristo bo bubagra nei aro puila sajago omo Jisu Kristo asai mani bosong bo engkha David bosongni David engkha Abraham bosongni tabuk belai nangma kok engkha ahai bongkha David ni bussa seba hamale subrai Jisu Kristo tamni hinba mathai bono bubagra nei sakha tamke Mark bijap bono kaitorni seleng nei sawi phunogo khnawi tonare khapani kiching nang romui mankha saimanlia tamke mathai sanani naibo subrai Jisu Kristo bubagra bosongni bubagra nei Mark kheba kaitorni seleng nei subrai Jisu Kristo no sawi phunogo boni bosong no rona sana asuk samung nangjagia Mark nangma kok engkha jeke phano seleng samung tholjak mano khlaima mapainai nangma kok engkha jeke phano seleng samung tholjak mano khlaiwi mapai ronai subrai Jisu Kristo kaitonni seleng nei Mark sawo tei subrai Jisu Kristo je samung tholi rohor jakmano khlaiwi mapainai nei Mark sanai nayo nini bagui samung tangna phainai rok ni sakao abo haine nini naimungbo nei angkhago phia Mark phunukha subrai Jisu Kristo samung rojakmano khlai pairi phubo phunukha nei sebasa male Mark soi abo haine amongkha kok tubu naiya malakini kok diariwo nangkukmani engkha kaitoni kok saphai naisaya kaitoni kok se khnai dal lekhapani kichi malakhi bijapni nangkukma kok engkha kaitoni kok se kok saphai naisaya malakhia tabokhe sengkhnalainai malakhi bo oboni bijapno bopro sikha abona timi malakhini seimani jorano tiwi podre pod wan sukmang tongo borokni thani ang seijakma jora rona naimakhe Kristo asaina bisi ratha chukutisni sekango nei angkhe sanamusugo abo kisa kese kelerkuk tabuk nangma kok khe haise Nehemiah Hagai Zakaria Jerubabel bai Joshua ni jorao diarini samung khlai tui o malakhibu diarini samung na khlaibu smai kasamni laibuma bijapno Nehemiah bijap kholop tui o malakhibu kok diari bijapno kholopnai bijapna Nehemiah tang okra ni samung khlai tongphru eba aboni ultrobo bo kok diari saklaima samung khlaio kok no tui jeng tabak khnalainai jeng khnalaikha malakhin kha kok tubui saklai phainaisa nei sabani kok male subrai kaitoni kok tumana tui hamale subrai Jisu Kristo tewaisa phaiphinai te bopuila ni phaipimung abona tui tamokhe nangmani kok khe haise o kaitoni kok no sebo tubui saphainai bo baithang ne sakno kok tubui saphainai sa nei waitham sakha sabah male malakhi teibo kubun kok tubui saphainai rokno teiwi thaitham kok samatongo malakhi bijap remnai ni tangsni wo subrai ni kok sanaisa nei lebino hono tamni hinba osai rokni bukhuk elem ganang angna nangnai phia borokni bukhugo kerongni kok tongna nangnai tamni hinba borok ongkha sengkrak rokni subraini kok sanai rok
ni chung oro malaki bijap remnai ni tangsnio sijak srai srai ke nuglai kijing o kok thai sana nayo beba kok tubui sanai rok beba kaiton ni angi basanai rok tei beba kaiton ni kok sanai rok engka subrai ni suari subrai ni angi kok tubui sanai rok borok phunukjakmani bijabo motha kaisini ni bagui kok sajakmao chung nugo phunukjakmani bijap remnai ni tangsao chung sijak nugo ipis motha ni suari no hainei sihordi amosoi suari ni kokya motha ni tidul nai sani kok se oro sajago suari nei khnawi tongnai khabani kiching tomuno nang kaitoni bagui samang khlainai ngui tongkha hingkhe eba mothani naikolnai ni samang nang tangui tongkha hingkhe kaitor nono bo haino suari no hannai khnai tongnai khabani kiching tomuno no suari nei kaitor bai hojaknani musungkha hingkhe subrai Jesu Kristoni samang tangdi malaki baptisma ronai John no ani kok sanaisa nei hano malaki bijap rem thamni tangsao chung sijak srai srai ke nuglewaro chung sijak nugo khnadi ang ani kok sanaisa no rohornai hakebo ani sekang lama snamnai ni chung oro srai srai ke sijak nuglayo kiching baptisma ronai John engkha smai katalni malaki smai kachamno tei malaki yakari romaono baptisma ronai John samang chengo tewsa khnapidi baptisma ronai John engkha smai katalni malaki tei smai kachamno malaki yakari romaono baptisma ronai John samang chengo oroke smai ni kok tubui safainai sha hanai Kristo honjago haino hai malaki bijap rem thamni tangsa no chung khok tanglaibana oro chung sijak no phia jeno nung naitogo asubrai asomsa boni noktharo phainai sumaino teiwi kok safainai sha jeno teiwi nung tongthok jago khnani bo phainai hanai senkrarukni subrai sau hanai chung oro sijak no srai srai klai kiching smai kachamo subraini suari engkha bahan bwthwini borok engphai yakho phruni Kristo khnawi tongnai khapani kiching chung a Kristo no manlaikha a Kristo nini sumsokni bagi ani sumsokni bagi bo thwifaikha o hawo tei chung boni thwi kathar bai paiwi najakha tei chung boni thwi katharo tukokmani bisingtwi chung matangjak laikha chung tabok kaitor bai kaham hanai romjak laikha khnawi tongnai khapani kiching chung tabok khe malaki bijap remsao thangnai suana Nehemia je jengjalno teiwi samang khlaio abono no malaki bo khlaio a jengjalno teiwi no samang khlaio malaki bo oro nukjago malaki bo a salono sao towana hone kokdiari kaitoni kokdiari poilani jengjal wngkha osairo hamia wngmani tei kaisa jengjal wngkha borok bwini hani borok bai kaijakmung tei borokni Israel bwrwirokno kakmung abose borokni chaya omno teiwi yakrona bagi kaitor ongkhori phainai kaklaimungno teiwi malaki bijap chungno phrangnai borokni tei kaisa chaya jengjal wngkha Israel saruk kaitorno chiwo kaisa rothanibo tei kaitorno yafar thanio belai bwkha kwrwilai bwkha kochorlai bwkha kusulai malaki bijap remsani tangsao chung thanglai kiching oro chung sijak nugo malakini bisingtwi Israel sorokni thani subraini hilikma kok ni chung oro sijak nuglaio malaki
हमani engka ani kok sanai sa homani chung thaichingo abono tiwi salaijak khnalaijak kiching Israel sarok ni thani paithak ni bagi kaitoni kok bono toboi sapayo seba homale malaki khnawi to jane khapani kiching apruni jorao Israel sarok kaitorno chio kaisa rothanibo belake bandi laibekha tei kaitorno borok barok laifaibai phru belake bandi laibekha tabuk chung aro hilikma kok nei thachingo khok tanglai phru khnalaimani aban tiwi kisa sana muchungo hilikma kok engkha bus yagul sujak mung swabai hamale kaitorbai kaitorni bus se abo phia kaitor borokno belai dorokhe honnai bus thumnai yagul sunai chung saimanna nangnai tei belaike saimanna nangmakhe malaki asuk kok samani Israel songno se sawi tongo oro o malaki bijabo hoda kaisi neino sebo sawi tongo o kok tuma kok no tui hamale a Israel sarok kaitorno yafar thanibo bkha kosor tei borok tongmung samung hamlaiya gja abono tiwi malaki Israel sarokno oboni bijapni bisingtui sawi honoi tongo Israel sarok kumajak hai matongo borok tini kumajak deklaina borok kumajak yatini okok Israel sarokni bagi se hoda kaisi rokni bagi se bebak hodanina chukya khibijak rok mangna borokni hao phirok baikha tamokhe ang khakao a phirok yarok ni thanibo malakini kok sogui khna hne khnawi tangane khapani kiching subra Jisu Kristo bo asai phainai daktino phainai tei boni bisingtui borok mothangjak nai abono kaitor malakini bisingtui sasogui rekha Israel sarokno khnarothang hnai tamokhe Israel sarok kisaphano abono khunjuk kan laiya gja aboni bagi borok subra Jisu Kristono sinilaya tabok jora sinilaya borok bono buthari pailaikha ayang subra Jisu Kristole thangei basai tabok jukhao tei buini borok subra Jisu Kristono poito khlaimani bisingtui tini mothangjak pungmanai tongbayo khnawi tangane khapani kiching ayang buini borokle subra Jisu Kristono baithangni mothangnai nei poito khlaima bisingtui mothangjak mung manei tongbaikha Israel sarokle tabuk jora sinilayani bangi piring poroi nglai buini harago tonglai belai tektoni bisingui tongi matong laibai jao borok haifano salsa borok subra Jisu Kristono sininai borokni bagi mothangnai sa nei bofro male a tekto bai tekto kotorni jorao Nehemia bijab sawi phunukjak oklok bwskang kwrwnglaijak se nei aro kok tubui safainai sarok tongo hingnai rok tongo borok chopjagui tongma thai bai Israel no thanglai songnai tongbayo tamokhe hoda kaisi rokni aro o kok sogui mano chung nalinai khnawi tongani khapani kiching chung tini malaki bijab no tui khnalaikha sranglaikha kiching nang Jisuna no poito khlaiwi tongdi teboni yagromui tongdi hakhen nang mobai mothangjak nai chung tini asuk no khnalaigasnai buskani pando malalai pisiwana afro chung tebo kaitoni hamari yachak laiphinai kaitoni mai tonasithang hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui panda paya sak jora nai tomani bagi belai ke hambai te kaitorni kok thairokno khnaragui srangragui tomani bagi belai ke hambai om haikeno kaitorni kok thairokno khnaragdi srangragdi nangno kaitorni hamari manraknai tini pandani bisingtui chung srangui manlaikha kaitorno yafarkhe kahamno no yafardi kaitorno surikhankhe bwkhabai no suridi nei chung tini khnalaikha au kaitorno jefro chung yafarnai surinai bwkhabai no chung ma surinai te kahamno no ma yafarnai
kaitorno hamjakma bai borom rwma bai tai kirima bai khe जोंनो tongdi hnoi tini phwrungo kaitor o malaki bijapni bisingtwi kathar kwbui khe tongdi hnoi malaki जोंनो tini phwrungphio asuk simiya malaki teibo sabo nukhung khamungno twiwi kathar khe nukhung khalaidi hnaibo tinini pandani bisingtwi samani phwrungmani जों manruk laikha khoroksa tei khoroksano kogrolaikhe abono kok naruknai wnglaidi hnaibo tini जों khwnaruk laikha जों tini teibo khwnai manruk laikha hamyarokno kaitor busthumnai yakarya hnai ao kaitor bini joraono busthumnai borokrokni jorao ya bini jorao se malaki paithau khe sawo kathar khe khatungmung gwnang khe phiya samung kaham khlaima bisingo tongoi bwskangni chungsasa salno naisinglai tonglaidi hnaibo malaki bijap जोंनो tini phwrungkha phari o kok thairokni bagui जों tabo kaitorno hambai rwlainai tei suriwi pandano mathakma bwkhak thanglai siwana suribana apa kaitorno belai khe hambai nung haina hai nini kok thai जोंनो chini pholao torthani chuknai jat kok thai romani bagui no belai khe hambai apa kaitor pandanai tonai jotoni ni bwsarokno pholao teibo tori logui mannani chubadi te apa kaitor nungbai mang halok kaham naragui tongmanani chubadi nungbai kakya khe tongmanani chubadi te apa kaitor borokno podre pod borokni samung nangmarok tongkha hingkhe nung bebak ojon khe jugalui robui tongde apha tei nung borokno nini yakbai romui tui dului tui chabui tongdi surima jisuni mungbai sana amen belai khe hambai jottono o pandano nai tongmani bagui tei kaitorni kok thairokno khwnarugui srungrugui tongmani bagui hambai जों tini asuk jara kheno panda ma pairolai grasinai bwskani panda haina hai malai laiphinai ang jottono kobok phio tini asuk nungsithung kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonglangsithung hambai Haidi thangnai panda Sakariya diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha Jerusalemni khapangni kichi phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Malaki remsani tangsao subrayung bodo phano koksa Judani borokrokno B Israel do phano C Moab do phano D Edom do phano khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono जोंनो A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung ni kumabo sei rohor khe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio जोंनो मिस कल khlaidi hakhe nung bo kaplai angai manwana Chini bwkhao tamo tong Saideman Jolima Naislema Naimanyangma Khamrema Butharna musungma Bunino sakni khlainana ni musungma akoro abo tirokno hibiya sak jesuk phano suridi sandi kabui hopung sapung sandi mangla Sungsarni mapainaika wansogino keep
Asai faide no no yasa kapan kere ya kana mangsa kere tongkai tong ani kau jishna asai faide no no yasa
fana mangsa kere bekabuk sao nang achai phaide angai som dalo nang khosa phaide amani sathiya meinu ani khap singo nang tong phai jade thai to ani khao jishana asai phaide nono yasa na pante ya pana mangsa kere Saterai thog mok nam bokr paisa wangle ni tan nono kolona hanle rangsa Saterai thog mok nam bokr paisa wangle ni tan nono kolona hanle tong thai tong ani khao jishana asai phaide Fana mangsa bekabuk sao nang asai phaide anghai som dalo nang khosa phaide lang mani satya menu ani khap singo nang tong tong thai tong ani khao jishana asai phaide nono yasa pante ya fana mangsa kere ya fana mangsa kere ya fana mangsa kere